tutabereke kuambia hapa Exodus 14 verse yake ya 14 kufika pa 16. Zamba kwenda pamoja iyo buku izaberekedwa mu Chewa. Pozo zapeleka title ya ulakiwanga wa siku ya leo zao pasa title ya kuti Magulu Awili. Tizapeza mkati mwamene wako tikambo tikatoka pa 17 kwenda pansi. So tinga yake kueleka mu Chewa kati otiweleke yako karibu. Exodus chapter 14 verse 14 fika nayo perfect. Mau Chewa. Yehova aza kumenyerani nkono inu mungokara chete. Kenaka Yehova anati kwa Mose, chifukwa chiyani ukufulira kwa ine uwuze Aisraeli aziyenda. Nyamula ndodo yako ndi kutambasula dzanja lako kuloza kunyanja, kugawa madzi kuti Aisraeli awoloke pouma. Okay. Pajana nena kuti zakwenda tiwerenga pamono because pamene waenda tifuna kufaka mozina mkati mwa mawu amene yake. Yehova apereka instruction poyamba. Abauza kuti nizakumenyerani nkhondo. Bwanji mulira kwa ine. Tambasula dzanja lako. Iyo kukwanja amene tambasula. Kuli china chachi chamene anyamula. Uyo ndiye nkhoли kapena ndodo. So, Mulungu watiuza kuti tisavutikane nazo koma pakuti iye asipasa kudala chamene tifunika isipende. Ero tisaganizire za kuti iyi nkhondo amene ibwera kunyanga iye atimenyera nkhondo. Pamene iye atimenyera nkhondo tisawalingane na nkhondo amene tibwera kumbuyo kwake. Ize tiziwe chape kuyenda kusogolo because apa amuza kuti Moses bauze bana ba Israeli tipitilize kuyenda kusogolo. Asateka wana nkhondo nkhondo che wanaenda. But tikangana palino nthawi kuti kabulukera kamene tizaona pasogolwa kamenekeve kama yangalira kamenye ngondo keve kakasiriza manje kapera kuli Yesu. Akuti osakutikana nikumenyera dine ngondo iwe chitabwanji tenga ndodo yako bauze bana baende yamba masulira uko kupatula madzi na ndodo ni kuchitabwanji. Ndodo ni chani ndiye pali mafunzo amene mundu akamboverenga Bible afunika amakuzifunza. Ndodo ndi mzimu woyera wamene iye Moses apasiwa mzimu woyera omasulira banja bantu kuti apatule madzi. Kupatula madzi kuchita bwanji ni kumasulira mawu kuti banja bantu bapeze popita. Amen. Bacha bantu ngati simapasulira kuno bwino kuti aone choonadi chilipo pati sasa ziwa but aziwa ngati mwatenga ndodo mwapatula madzi yali mawu mukapatula madzi yali mawu bazamvesesa chamene mawu yatanthauza yamene yalembedwa. Mupanda kupasula kuno bwino sibaza kumvesesa kuti chamene chikuchitika chaki. So pamono tikalipe kupitiriza kuwerengapo wangati pase 2 Timothy 2 verse 15 waone chamene Mungu anena kuli mawu amene yake. 2 Timothy chapter 2 verse yake ya 5 ya 15 verse yake ya 15 tibwere nazo tizabwere nazo kuti komenti talekezera tibwere. 2 Timothy chapter. So Moses kwa manzi komena anakupatula ni mawu yamene iye agawa ku bantu. Pamene agawa mawu yaja ku bantu bakula na kumvesesa. Then pamene bamvesesa kuli chinthu china chamene chibwerera pakati paja mawu yachita bwanji ati mawu madzi aja yapatukana. 2 Timothy chapter 2 verse 15
uyesetse kukala wovomerezeka pamaso pa Mulungu monga wantchito wopanda chilema. Yes. Nikweza verse 15. Uyesetse kukala wovomerezeka pamaso pa Mulungu monga wantchito wopanda chifukwa chochitira manyazi amene amalikira mawu achonati molondola. Uyu afunikazika no manyazi pakulondola mawu ya Yesu Kristo. Afuniko gaba mchonati mawu ya Yesu Kristo. Ngeza mena naluchita Moses anali kuonesesa kuti apa kodi ni gaba ya chonati kuti abantu bamene nifitinga mawu aya bambesese kodi mawu aya yaenda kulingana ndi mwamene sifunikira ngati sichitatero ndiye kuti baja bantu bazaona pamiko wasi bakaona kupatuliwa kwa manzi kuja kuli zina zamene lokweroona bazapeza njira potaukira koma ngati supazira bwino mawu kuti abo bantu bamene mumasulira mawu apeze njira ayo ndi his gospel sakana. Because once you are preaching the gospel bantu bafunika kupeza chani njira ero njira iyo nindi because njira nayo paliwina si njira chape iyo njira ndiye amene ilembedwa muri John 14 verse 5 kwenda pali 6 ngati bapatula mawu madzi apatukana yali mawu pamene bachamene bapeza bakapatula mawu ichani bayendera kupeza njira iyo njira inaonekera John anayilemba ndiponso Yesu ndiye anayankha mawu ake. John chapter 14. Yes. Verse 5 and 6. Yes. Thomas anati kwa iye. Yes. Ambuye ife sitikudziwa kumene inu mukupita. Nanga tingadziwe bwanji njirayo? Verse 6. Yesu anayankha kuti ine ndine njira. Ine ndine njira. Chonadi. Ndimoyo. Palibe muntu angafike kwa Tate popanda kudzera mwa ine. So Yesu anavomerekeza kuti muziwe kuti njira inakupatuliwa paja niti madzi anapatuluka kuti wewe wapeze njira niti. So kasi paja pamene Moses kutenga wa Yesu Kristo kuti bacha waone Yesu Kristo wakaona Yesu Kristo wazaona ko tapeza njira leti kapeza njira tipeza chonati tikapeza chonati tipeza chali msokolo tapeza moyo osata zintu ndiye mwamene zifunika kuyendera zilina magawo mwamene ziyendera ukaenda one side you suza ziwa zamene zinatauza pakati yako but so pala tiona kuti pamene Moses alikira pamene madzi apatula madzi yayo pamene yapatula yapasa chani ati yapasa njira kuti bantu bake bachite bwani wapeze njira ndiponso batauke pamene batauka bapeza chani ati moyo sogolo wakatauka chonati bachiona ndiponso bakaona chonati bapeza moyo batauka. Tiye tipitilize tipwelele kwa Exodo 14 verse yake 17. Exodus 14. Yes. Verse yake 17. Ine ndidzaumitsa mtima ya Igupto kotero kuti adzatsatirabe Aisraeli. Ndipo ine ndikadzagonjetsa Farao ndi asilikali ake onse ankondo okwera magaleta ndi akavalo ndidzapeza ulemerero. Aigupto adzadziwa kuti ine ndine Yehova akadzaona mmene ndipambanira Farao ndi magaleta ndiwo oyendetsa ake. Ndipo mngelo wa Mulungu amene amayenda patsogolo pa gulu la nkhondo la Israeli anachoka ndi kupita kumbuyo kwawo. Chipilala cha mtambo chinasutanso kuchoka patsogolo ndi kupita kumbuyo kwawo.
Choncho mtamboyo unakala pakati pa sirikali ankondo adziko la Egipto ndi adziko la Israeli. Alright. Apa sopano tuona kuti pakuti nkhondo ija niyachi. Bana ba Israeli babwera zinthu zawo zonse. Akuti ine pamene abantu batauka abani bayumbisa mtima kuti bapitirizebe kulondolani kwamene mumpita. But chilipo chovuta ndi chamenoona. Aba bantu bayumbira kuyenda. Then mungero wabwera abwera atenga mtambo kapena kumbya akwero ufaka kumbuyo abalira pakati pai iwo bana ba Israeli ndi iye Farao cholinga chakuti nichapanja pamene Moses analikira utenga siwafunika kuuziwa aba because abali bendodo bevayenderamo chabe basatira zabakonga kaina bebe balalikira bayenda pasokolo zabakonga but simuziwa kuti bamene bayenda pasokolo balina ndodo yamene iwo ibapasa kopita nanga iko mkwera bwanja tanaize timba Yesu Kristo timushanine bamba kuvina kile nazo abajawa vino walindia Yesu hata mane naise tistamanda Yesu tieni nazo but kodi ndodo mulinayo kulipe chipalifunzo because mukumbi wote wabwera kusambara pakati pamene wabwera kusambara pakati pali chisinsi chamene chilipwa chamene bachita kuku simufunika kuchiziva ine banzanu baenda na ndodo abauze ndikumenya ndi ngondo ndimumenya mweka ngondo muchiona chani chichitika walindia Yesu naise tumshani Yesu ukusaidi ukwamene bene Moses bali ni wanandodo baziwa nkani ya ndodo pamene bamasulira mawu bapeza potaukira bapeza njira ndipozo bakatauka bapeza chonati moyo bati mulina okusaidi uko mwamene mkokeramo chabe kumbuyo ni new year yamene yachoka pa 31 bantu banali busy ma overnight majani kodi ndodo mulinayo pamene mukamatitaukira kuyunu mulinyuye tieni ku crossover muchita bati ndodo amene mtaukira crossover iyo muliko ngati mulipe izachape because wamene ali uku iwe suona bavala pakati hapa ndipozo mulungu amene ndiye aiye achana ngondo iwe ufuna uchana kutupi timponde Satana umponda bwanji ngondo si yako chifukwa chake ndodo ulipe because ufuna kuti umenyeweka ngondo pamene ngondo si yako so pamene tikuyenda pesa kuti iyo gulu iyo niyosowa but ukalalikira utenga wa Yesu Kristo ndiye mamoto pati namba 1 kwelo shusha chamene ushushira njani kaili ndodoli sungaone zamene anzako akuona bali kusaidia so aya Magulu Awili iguru ili na vuto because pamene yenda ikumana nayo vuto iyo kaiuza kuti kwamene ufuno tamangira uko kuli vuto yamba wasika yangana bwino ine nawo ninabadwa mkatolika nzapera mkatolika ndodo lipe ndine wase wa 70 day watate wa mai wanakulira 70 day mpaka 9 ulipe ndodo chifukwa chake ukuthi ndifunga sabata chifukwa chake ukuthi milungu itatu watokera kuti tizienda pakono tapera pa namba 20 tiendeleko pasi tuone zamene zichitika kuli yamene ilipe ndodo pachiapo choncho mtamboyo unakhala pakati pa Israeli pa sirikali ankondo adziko la Egipto ndi adziko la Israeli choncho panali mtima motero kuti Magulu Awili ankondo sanate kuyandikizana usiku wonse kenaka Mose anatambalitsa dzanja lake pa nyanja ndipo Yehova pogwiritsa ntchito mphepo ya mphamvu ya kumawa imene inaomba usiku wonse anabweza madzi ndi kuumitsa nyanja ija choncho nyanja ija inagawanika
ndipo Aisraeli anaoloka pakati pa nyanja powuma, madzi atasanduka koma kumanja ndi kumanzere kwawo. Aigupto onse, Farao ndi onse okwera pa magaleta ndi akavalo anawalondola, ndipo analowa madzi. Kutatsala pang'ono kucha, Yehova ali kuchipilala cha moto ndi cha mtambo. Anayang'ana asilikali ankhondo a Igupto, ndipo anabweretsa chisokonezo pakati pawo. Yehova anamanga matayala amagaleta kotero kuti angavutika kuyenda, ndipo Aigupto anati, tiyeni tiwatawe Aisraeli. Yehova akuwamenyera nkhondo kulimbana nafe. Kenaka Yehova anati kwa Mose, tambarutsa dzanja lako pa nyanja kuti madzi amize Aigupto ndi amagaleta awo ndi okwera pa akavalo. Mose anatambarutsa dzanja lake pa nyanja, ndipo mmene kumacha nyanja inabwerera m'malo mwake. Aigupto potawa anakumana nawo, ndipo Yehova anawakokera munyanja momwemo. Madzi anabwerera ndi kumiza magaleta ndi okwera akavalo, asilikali ankhondo onse amene anatsatira Aisraeli nyanja. Okay, ngati tiko ngabwinobwino eBible, bana Baisraeli banapezeka bafika manje batauka manzi pamene yanagabika right kuma left banapita patwe yoyuma. So kuseni Mulungu wamuza Mose wabaona bana ba Israeli ba Farao abwera na masoja bake onse, but iyi ndiye imenya nkhondo. So aba bantu nyamba na kuyama matayira ya zintu zawo kuti ziteke kuyenda. Then iwo ukafika hapo utambasule kudzanja lako kuti manzi amene ayafuti ya mabaya. Ndiye pata timaona kuti wena mangena Bible but bachoka mona imfa. Bible yamene ipesa abantu umoyo, Bible yamene ipasa abantu imfa. Moses atambasula dzanja lake, manzi amene anapatula anapasa vena chipulumuso. Ipasa futi vena amene awakwera mumbuyo walipe ndodo kuti baonane nayo, then bapeza imfa. Amen. Kuyenda kwawo aba kopanda kuti ngakhale wangayimbe wangakana instrument ya mtundu bwanji pazikoli mulapansi, koma ngati ndodo ulipe yomasulira mawu ayo upeza imfa pamene ukusekula Bible. Chifukwa cha ichi iyi nkhani ikambika ku Revelation 20:15. Moses andauza bake banapita kulubwiri kambaka kuti ndodo anali nayo yomasulira baja bantu kuti baone pamene iwo bakupita ndiponso bapite namtendere, but iwe kambaka kuti suziba ulipe ndodo taibwere apo ndodo ulipe sungalikire pakali nanga pali ndodo 14:22 simulenga kuti masulire bwino bantu basi mupese ndodo kuna papa futi yala. Okay, kieti pite pamoja tuone kulibaration au watu wasokoneza mpingo wa Yesu Kristo. Kopeza mpingo wa Yesu Kristo wewe unalikira na ndodo ili kumanja ndodo yameli wapasa njira, but iwe ulipe ndodo pamene uyenda uziba kuti ni ifa yameli okoka. Kieti tuone kulibaration chamene chichitika kuli aba bantu patawija. Revelation chapter 20. Yes. Verse 12. Ndipo ndinaona akufa
akulu ndi ang'ono omwe atayimirira patsogolo pa mpando wa ufumu, ndipo mabuku anatsegulidwa. Buku lina linatsegulidwa limene lina buku la moyo. Akufa anaweruzidwa monga mwa zimene anachita, monga mumene zinalembedwa. So panthawi ija iyi izakhala final pamene uyenda iwe ulipendo, because time ikafika pamene azasegula buku azaona zamene iwe wachita, because ntchito yako izaonekera. Ulipendodo nanga wakwera panji, wafika panji, kodi utauka iyi amene nali apa kweze kulalikira kwa kuti pamene Moses azaponya ndodo yake pamazi, imfa izakupeza amene ulipendo, because mazi amene upatulayo ulipendodo suzi amene yake nchifukwa cha kusokoneza abantu, but nthawi iyi ifika yamene mabuku yakasegulidwa, aliyense azachachiniwa kulingana nzomwe iyi anachita. Uzapezeka kutiwe unali bize chape kuyola makopi ya bantu, ndiwe kawalala wa bantu, na wewe futi popeza siwa na mbesese utenga iwe sunapasidwa utenga kulalikira kwa iwo ambele utenga. Uzapezeka Mose mwendera kama kachana pamene tani kulalikira, so unali bize iwe kushushana na isi tikakulalikira kwa kuyambira kuli Moses ngati iyo amene Yesu Kristu muliru anenera kuti kuyambira kuli Moses na neli wonse akamba zaide, but iwo ulibize upeza makopi. Ndiye guicha ya mbele ndodo inasala bayipakira mtima nalero mtima ukalipo. So pamene tiyenda timafuna kuwelezesa kuti kodi chamene chikulalikilidwa ni Yesu Kristu, tikakwira mawu kodi Yesu Kristu alipo pa mawu aya. Ntchito yathu ize ndi kutyeza munthu mawu ya Yesu Kristu. Pamene iye amvera mawu, amasulidwa mawu, afuna kupeza Yesu mu mawu ayo yamene amasulidwa. Nthawi zonse mukagwira mawu kapena ni ku Old Testament kufikira pali Malaki, wamene mfuna kuchoka naye mkati mwa mawu ayo ni Yesu Kristu, popeza umboni ulipo kuti zonse zamene iwo alemba ndizaine. So tiye tuone kakulu aga tikalinako tikaliboka tani kaendera pati Matthew 7:13. Matthew 7:13 tikalinakulu imene yamene ife ndodo yamene iyenda mtima tifuna tione kwamene iyi. Matthew 7:13 lowani pa chipata chobabatiza. Yes. Pakuti chipata cholowera kuchiwonongeko chachikulu, ndipo msewu wake ndi waukulunso, ndipo anthu ambiri amalowera pamenepo. Yes. 14 Yes. Koma chipata ndi chobabatiza ndi msewu ndi waung'ono umene utsogolera anthu kumoyo osatha, ndipo ndi owerengeka okha amene ayipeza njirayo. So umevyusi vati masulira kunopwipo ti njira yobabatiza iyo ni vang'ono vamene iwo vachita panji vapita, but ambiri ali kudala munjira iyo yamene yenda kuchiwonongeko. Nchifukwa chake tikasefa so ni machechi yangati yamene pa nthawi ino yapasa private education, yangati yamene yapasa chakulu uzapeza ni yambiri yamene ili era umachechezi kuti vanashangiratu yalipetani yalipendolo ngati ndodo walinayo sembe wana masulira zija zamene veve vachita mukachisimuja, because mukayangana pa zamene analuchita kudala pa private education abweresa tungunda tuwiri kwa iwo ututungunda utu
kamozi kapedwa, kamozi kamburuka. Pauzeni tatauzo enja, osati musitenga kopi. Upeza kuti ni Yesu amene nimo akufa, akaufa, auka. Aenda. Pati mulibize kutama pesa envelope ya brown. Wakaenda envelope ya brown. Kodina mulu yamene yokuja. Simuna belenge. Mukana masulira chifukwa chake kuti muli pagulu iyi amene iyenda kuchichira chicha chikulu chili open sichivuta nopita mwana ndikupika chapero yenjira one time but akukanjira kakang'ono pamene ang'ono awo asangidwa kuti aone chisisi cha mawu ndikovuta kupeza kuti upapatize upite chifukwa chake utenga uyu amene unalikiridwa pano niwovuta kuti wenda understand because siwabonze futi wasangidwa kuli awo wachichepere wamene wafunika kuiona njira iyo na kutauka but kwawo ajawenda webaona tuoha it's okay asiye nazienda so chana oro wale watatu so baladikira wakwanga na tatu mchechu bakakufunza so wena wanafunza nakauvana iti unalipe naka pa Christmas stikwirako naka nichani Christmas na yeme suna melenge kuti unaverenga kuti Gabriel anakwera mmanji ya namba 6 pazikola pansi kuleta utenga kwa Maria kuti usankhala ndi mwana iwe verenga pamene bemba nakupasa kalenda kuti manji ya namba 6 Yesu akwera Gabriel akwera atumidwa ndi Mulungu kwera pazikola pansi akakwera pazikola pansi anenera za kubadwa kwa Kristu kuti usankhala ndi mwana manji iyo niti ya namba 6 penda mamanji kwenda kufika December pesi yakwana yako ndapata ki March or February. March why wanakupasa siku hii. Upeza wasoma. Pati na nilimilia kuta Christmas ni yako tie uzipita. Akakwambaza ni Christmas tree utitie Jeremiah 10 verse 1 to 5. Usaipeza yangu huko. Paya nenayo weka kwa mwenye. Ile siku yako hizo. Ine ngati ku celebrate. Ni celebrate Jesus every day ya umoyo wangu. According to Luke 1 verse 74. Amen. Wasira. Amen. Yes, we teach us celebrate each and every day. Chukwacha so hapa, teach us celebrate Jesus Christ. Amen. Siti tilipe siku monga baseme ndio mena no sunga masiku haya ndiye amene yoenda. No. Yonse masiku utabaga Mulungu because yonse ni ya Mulungu. Patawi tipitizake. Akakakuruta kaona kuti keve ukaona 7 day ukaona ndani uko katolika Fonse tie aba mele sibavutika chijira chao chitara open bapita kuchape but is still pita mwe bapita bebe because tikayangana na ukuweze busy na ma Christmas church is a good bye bye tipita akakajira likatu hizo wameta kaona hiyo ngasuna kaone ni vako but ukapesa utenga huyu upasa chipumuzo ukapesa kuno kwini weka uzambo tukamenya sokoro waenda sokoro opera reverse kali huko kapika sweet Manjinga tisikako zakabe usakasi ya sota bati kameka sweet wapitiliza ulendo wako. So Moses atipasando na ize pano ndo tilinayo. Chifukwa chake tikama kuyenda so tione. Wena liwati wabile otaika number 2. Matthew 23 walipo wena otaika wamenitenazia kwa mwamba tifuna tuwauze. Utingati wazatamba video hii siku ya leo wambesese kuti mau yalipo ndiposo tigaba tipatula madzi mokwanira. Matthew 23 verse 9. Yes. Ndipo musatule wina aliyense pansi pano kuti atate. Yes. Pakuti muli ndi atate umodzi ndipo ali kumwamba. Okay. Weze bize kwevana iti papa uku akuti kiende mwana kangono pabili titauka tigena mchaka china kufunika so ingako seat papa uku bakamba kuti pamene uyenda osaenda empty handed popeza ufunika so ingako seat utenge kali konse kamene uli nako ushange ngati drama ulipe zinali kuchitika tiangana hapa kodi Bible na zamene mnaluchita zikwirizana akuti musachule wina tate pano pazikola pansi because tate mulinaye umozi ali Yesu Kristo ali kumwamba nanga mulipati akanyeka kakurukaja kamene kalipendondo kamene kana pasiwa mtima pakati Moses pamene iye atauka ndindondo keva kasiya uko ero ngondo yamene Moses achaya akoti
mbuya aliuza kudala instruction yakuti ndine limenya nkhondo iwe pitirizabe kuyenda kusogolo tenga ndondo pitiriza